بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة، فإن يد الله تعالى على الجماعة، أو كما قال. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kepada ahli Kapung Suke yang dihormati, kepada babo dio dan kepada mama dio, khususnyo kepado Tok Ime yang mulio, yang sudi jepuk sayo mari di kapung yang sangat indah dan kapung yang sangat terbaik. Oleh kerano kapung kito male ni kapung yang mengadokan majlis. Nah, majlis yang membawa kepado, apo ni, menurun keberkate. Nah, majlis yang membawa kepado menamboh kepado kito di dale ibadat bagi kito. Sayo ni, nah, sebenarnyo saat ni kecek di, apo ni, di kapung po tak ingat doh saat ni. Nah, naik bukit mato belalok tu start saat ni. Yak belalok mato situ lah saat ni tu. Turun bukit tu mari tu, nah, mari sapa di sini. Alhamdulillah, Allah Taala mensejahterakan selamat te berjale ni. Mako sayo mari di kapung ni, alhamdulillah cukup lekak. Dengan masjid pun come, endoh jangok. Dengan keduduke mama dio male ni, Allah, berjuruh ni, oh. Nah, dengan babo dio sendiri pun duk dale gelak. Tak apolah, kok mano sebagaimano sekalipun asal kito wi buleh duk dale mede belajar. Nabi kato satu hadis, Nabi katonyo, "Kun, jadilah oleh kamu aliman." So kito jadi ore ajar ore. Nah, ajar wi kito jadi hidup pe kito tu menjadikan munafaat. Hidup pe kito menjadi ore ado kito tu pe sene. Tu alim. So kito jadi ore aliman, yakni ore pandai ajar ore. Yang keduonyo Nabi kato, kalulah kito tak leh jadi ore alim, au, guno nga lafaz au. Au ni kalu kito mengaji kaedah litakhyir, suruh kito pilih. Kalu kito tak leh jadi ore alim, kito keno gi tukar jadi gapo? Muta'alliman, jadi ore belajar. Sebut kato belajar ni gapo? Nga bawok kitab, nga bawok surat tu muta'allim. Kalulah kito nok jadi muta'allim tok leh, kito gi jadi yang tigo mama. Jadi gapo? Au, atau sami'an, jadi ore denga. Kito gi dok dale tigo ni pun Nabi janji kato kito lepah daripado kebinasoe. Nah, sebab tu jale ni ugamo ni mama, wi kepado kito ni hok mudoh sekali. Kijo ugamo ni takdok doh kijo hok mudoh sekali. Kijo dunio payoh. Nok motong, keno asoh pisa. Tengok payoh. Keno wak mutu naik atah bukik. Payoh belako tu. Tapi semaye weh mudoh-mudoh yo. Pakai baju ikut se pun takdok apo. Fok jate tok se pakai baju pun tak apo lagi. Asal semaye. Dapok? Tak keno pakai baju kito ke jate. Gi semaye mudoh-mudoh dok tepi pitu nate. Allah, ado payoh ni. Nok oyak katonyo kijo ugamo ni kijo hok mudoh sekali. Tapi nok tanyo weh. Cubo tengok. Jale gi sejik nge jale gi bukik, payoh mano duo tu? Tera jawab molek mama dio weh. Jale gi bukik nge jale gi sejik, payoh mano? Payoh bukik. Setengoh ore tu geno bini patoh tule belake. Jatuh. Tapi jale mari sejik ibo tengok ceroh ce pitu pun luah, come molek belako kipah angin. Ha, gi. Hok mari tak lepah gi tak daroh tinggi kecing manih. Dok dale tu. Masuk masjid pak mato yak maya cari dini tak temu dok mano. Daroh naik sapa 600. Kenapo kito napok payoh ugamo? Kenapo ugamo jadi payoh? Oleh kerano kih daripado kito tak kena. Apabilo kito tak kena satu bendo ni mama, bendo mudoh kito beraso payoh kih daripado puco kito tak kena. Sa kito sore di rumoh. Kito tanyo dio, mu dok motong mano hing? Yo namo doh hing. Mu dok motong mano hing? Yo kato kawe dok motong di Nak Khomih. Jauh jugok mama weh, mak rumoh sayo gi motong di Nak Khomih ni jauh. Kalu kiro perjalane sajo 28 kilo. Pah kito tanyo dio lah, mu dok motong nak pagi? Ho? Hei, jauh weh. Leh, dekak peh yo. Ya, yo kato dekak. Nah, yo kato dekak. Pah kito tanyo lah, hei, geno jemaoh mu tak terbaik? Oi, moh ku jauh. Ha, ya, jauh moh sejik. Moh yo nge sejik tu tak hapa sekilo, 600 mek jauh doh. Tapi motong 28 kilo, gi lagi kenapo? Yo kena. Dan apabilo kito kena, bendo jauh tu yo beraso dekak. Dan apabilo kito kena, bendo maha kito beraso muroh. Lah ni kito tak kena hargo ugamo. Sebab tu kito wi mudoh-mudoh kepado ugamo. Allah, kalu tengok ke ugamo sekare bahaso belah. Ambo ni dok royak nak tepak lah. Kato sayo ni dok rumoh mama buke dok sajo nah. Belajar buko pondok jugok haluh-haluh. Buko pondok jugok sikik-sikik. Tapi demo hata ko ambo ni takdok lagi ni hok molek. Hok cukuk seko tu takdok. Hok sore tu mari-mari dale 2-3 minggu dulu. Hidung nge muluk rebeh. Ni rebeh. Buke rebeh tamada nah, rajin be pulok tamboh. Nok lare pun tak leh. Mari jupo kito. Oh, nak weh. Kato namo. Oh, ino nak weh. Mu nok be. Ha, telah lah. Oh, tak nok lah, nok wak lah anu mama. Nok wak lah anu. Kenapo? Oleh kerano cubo tengok, tolong ni tak pelik. Kalu kito tengok bomo, jangok-jangok bomo. Ambo gi hospital tak sakik, raso nok jadi ore sakik. Jangok bomo, bulu romo ni napok lu, sedak liak. Keru koloh sie, oh, cek pekenggo. Minyok bahu lekak kok kerawak-kerawak. Sebab tu pok tok laki, ayoh kito ke, babo kito, nyo gi tunggu lah anok sekoloh tubik pukul 3. Duk isak rokok Suria atah muto Kristan. Duk ke tepi kerawak, amo duk apo, duk isak, duk serok minyok bahu keru. Sabik gi tunggu pun. Tadika yo gi tunggu dok mama? Ayoh babo kito gi tunggu dok tadika? Hai, tunggu dok? Tak tunggu, kelik sore anok. Turun le bene. Nok le sapa rumoh. Tuju le kebun sagu, cari ike karing. Kelik sapa rumoh nek male tak keno tido sepang mopok, duk colek tunga wi kak nok. Lo ni ke ugamo. Nok wi kito bezo. Wak apo ke ugamo kito wi mudoh-mudoh, dan wak apo ke dunio kito wi come-come. Nah, Jome-jome kalu kok dunio ni jangok belako. Tapi kok akhirat kok nok tele pun tak turun sekare. Tengok ore betino ni, mama-mama dio. Oh, sebut kato nok gi zina. Poye seramo. Hija kuni meroh, hija kuni meroh. Jangok, piye semaye, gi luwe-luwe kito tengok kain kano dio. Oh, ngacik lalak. Akik wah bejadoh nga tikuh, nga cicok doh belako. Berapo taun doh kain kano tu, ado tuka-tuka. Cuk rayo tuka nana taun, cuk semaye hok tu lah situ. Dok kuning doh. Ha, tu kito sekare. Sapase apo? Sapase apo? Mos sejuk. Sapase. Sejuk. Naik bukik tu buke main hak ni. Nah, nok oyak kato gui kito bezo. Sebab tu ore ado dunio, apabilo gi menikoh denge ugamo, yo jangok, tapi tak menikoh. Ha. Tak apo, tak apo. Ha. Nah. Oh, male ni dok tepak mengena mo ni. Alah, male ado เจ้าสาว lah sayo ko pucuk ni bau sedak. Nah, hanyo wak เวที ni panas sungguh ore sini. Nah. Apo pun nok royak rat perak. Ayo sidi lekak ke sano, pi mampu. Nok ubah semula ni susoh. Nah, ha, baik. Kito nok wi belajar menikoh ore panggil. Apabilo kito ambik dunio, mau menikoh denge ugamo, jangok selalu doh. Lah ni tak menikoh. Satu perkatae Arab. Arab yo kato no, "Innad dunya," sesungguhnyo dunio, "wal akhirata," dan akhirat. Dunio nge akhirat ni mama, izajtama'a, apabilo duo ni beripun duk sekali. Apabilo kito ambik dunio, mau menikoh denge ugamo, ahsanun, guno nge isim tafdil. Ahsan, terlebih jangok, terlebih come, terlebih lawa. Bilo jangok? Apabilo ambik dunio, mari menikoh denge akhirat ni yo jangok. Wi menikoh yo. Balah mano menikoh rupo tak apo, ambo misa. Misa be sikit lamo-lamo sekali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Misa. Demo kato sapo dio be sedak gitu lalu. Oh, dok be tu ke? นายก อบต. Nok tanyo babo dio. Jangok dok weh, kalu นายก อบต. dok be? Jangok dok? Jangok, oh. Tapi tak ado. Tak ado. นายก อบต. gi dok be. นายก อบต. mano be, royak kat ambo weh, ambo gi tengok sekali. Hok dok bunyi Mak Saleh mano tak tahu. Hayya 'alas salah. Buke panggil ore tu hemak ore betul-betul. Kito start mutu nok gi doh bunyi balah tu paling kelik. Kato kok mano ying bik rom. Tak sedak. Nah, kenapo kito buke ambik ahli hok berjayo? Cubo ambik นายก อบต. gi be. Oh, ambo raso penuh. Pah be pulok. Be ni kito keno, ambo lah raso nok gi kecek nge puok กรรมการ majlis naro atek weh. Piye be ni kito so be bahaso Arab sajo, kito teh so Melayu pulok, wi pade kali. Buleh jadi duk dengar so Arab ni boleh tak mari, tak reti bo kali. Apo duk kato, baik tak mari. Hai? Kito be bahaso Arab lu mama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sudoh tu kito teh so Melayu. Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Sapa di hayya 'alas salah tu kito teh so Melayu. Marilah semaye. Tu makno dio. Marilah semaye. Gomo lagi lah. Ambo raso rama weh. Buke mari semaye, mari tengok piyo dok gilo. Piyo dok gilo be lah tu. Kenapo lah ni kito tak kena? Abih tu nok ajar beripung, ambik dunio nge akhirat beripung dok sekali. Pah, jangok lalu. Lah ni tak beripung, lah ni kito tak menikoh. Ore be, นายก อบต. Ore komak, tok mene. Tok ime semaye, tok nebe. Sedak lalu doh. Sedak tong lalu, penuh kang, kemah kong kejak cik, umo kito panggil. Bilo อบต. be, นายก อบต. be, tok mene komak, lagi puloknyo, tok nebe tu jadi tok ime sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ore baco khutboh ceroboh, wak naik peroni yo lah. Suruh ambik พระธรรมดา, payoh dio menjadi gero. Mek ceroboh, tok mano keno perak ceroboh, buleh baco khutboh ati. Buke rumah ikut bede, tak batas, tak ado gerejo apo. Wak naik peroni tak anu, tak mimbar. Kahok buka. Napok jenero sikit, sek, krok, krok. Ambo rasa tak nok jenero mano lah. Yo keno tukar, tek doh. Neh, yo keno belajar tukar. Kito keno tukar hidup semulo. Supayo mengaji ke, zame dulu, ngaji dale sejik. Pah ngaji dale sejik, hok hidup duo ore. Pah tu mapuh belako. Pah tu ore dulu kecek ke, nok tengok ore sakit, gi hospital. Nok tengok ore jahak, gi dale gok. Nok tengok ore mengatuk, gi tengok piyo ore mengaji dale sejik pukul 9 male. Patoh tekoh belako eko-eko. Jadi gitu. Sebab tu male kito mari tukar suasano pulo. Dok biaso mengaji dale masjid, dok biaso mengaji dale bala, dok biaso mengaji dale sekoloh tadika, mari mengaji dale pade tengoh embung pulo, wi kelek deme sekali. Yo keno tukar hidup. Allah, hei, lauk nasi sedak mama. Lauk nasi sedak dengan sup serati. Kito kato, dengan sup meko, boh gilo. Allah ni wak sup meko. Kito pehe tak reti gak gapo sup meko, gapo, yo semeleh serati palo dio tu po meko. Nyo boh sup meko. Lo ni ngan sup meko, ado belako mama. Tapi sup sedak, make ne sedak. Tera mama dio ngan babo dio gi make tepi jame, nok sedak dok tera. Nok tele tak turun. Hage nok tele tak turun nasi sedak. Allah, yo suasano tak beri. Tapi kalulah dengan ike baka, ngan ike puyu baka, ike puyu rebuh, cicoh samba, tapi gi make tepi sunga, make tepi carok, make dale hute. Allah, sedak mama dio. Oh, buke sedak ni nasi, yo suasano tu wi sedak. Habih dunio sekare, masyarakat kito buko jadi sedak ceramoh. Ceramoh, lo ni ceramoh le pade. Tak lamo ceramoh le bene. Tak tahulah. Babo-babo sekare duk le kane lemu lah kade-kade. Tak ado tepak nok wak patah wi ke dio. Nah, kenapo tukar suasano? Ambo dok royak nak tepak, ambo budok-budok gitu suko gunting rambut. Masuk le keda gunting rambut, seminggu masuk, seminggu masuk. Rambut panok bok masuk. Masuk apo? Yo tok gamba apo. Le keda gunting zame nu tera perhati tengok, yo tok gamba มรกตมณีชัย. Mok ingat lagi? Namo dara มรกตมณีชัย. Fok dado kepeh-kepeh yo tak tok anu. Yo tok มรกตมณีชัย ตั๊กบงกช. Kito masuk keda gunting maso dulu, kito pehe ke jing, kito tak, fok keda gunting ni, bo kali tak rocik pun wi perik, duo tu. Yo tak tok gamba lain, yo tok gamba lapih tu mama. Lo ni baru pehe. Oh, sabik yo tok gamba po pun, yo nok wak gapo? Yo nok wak suasano wi palo kito duk die. Kalu yo tok gamba lain, tak tok gamba Prayut, tak ita. Tok palo Melayu duk paning tu. Ita pak keno Prayut Chan-o-cha, paling ko ni. Lo ni buko terletak tengok Prayut pak katuk gado-gado. Napok dok? Yo tak tok, yo tok gamba boge gitu. Kito masuk pak cak. Duk takhir sini mama deh. Pang, mato kito tengok dape tu deh. Palo kito apo keno paku. Yo dik. Palo kito ikut yo, yo nok pusing ke mano, nok putar ke mano pun tak ado apo. Kenapo? Hati kito tawajuh molek ngan bendo tu. Tubik ali yo tak tak nah. Paling ke belah itu. Ado pulo dah. Rosak pado hok ning lagi. Kenapo? Yo wak suasano wi kito sani kito ado ghairah untuk nok gunting rambut. Wak ghairah ni male ni tok ime kito ni pana. Tok ime pana, tok bila pana, tok khotib pana. Pana wak mede ceramoh le pade. Tapi pana hok ni lah jame sejik duk berok sebab apo tu lah. Ambo mitok weh kama-kama masjid keno masuk jame tu. Tok ime buke masuk semaye nah. Tok ime sendiri ni keno wak beledi baso jame sendiri kato. Wi khabar kato. Ni yo sedak masuk jame sejik. Tok ime yo tak masuk jame sejik, yo te rumoh dio. Sedak mo yo mozek molek. Kito keno tepak jame sejik wak sebuah siding doh sekare emo ni. Perok buko pitu jame pak bai kato pak besar lenge duk dale. Demo tera. Hok ambo royak ni hok ambo keno sendiri, habih tu nok bureh. Pakai gomo wi selalu doh. Lo ni kalu gi ngan kawe gu gi ke mano ying, demo kato ying, berhenti jame sejik, ambo royak tu, minto maah. Cari pok minyok awe. Ambo harak pok minyok lagi ngan sejik, sejik ambo tak harak. Pok minyok ni ambo harak. Hei, pom minyok mitok ni mokok mo baya. Sejik peri pun serio. Kade-kade masuk pak menyelok gai. Jame sini tak tahu mo tak tera. Kito gaduh-gaduh nok berok gi sapa pak. Cok sejik, cok sejik weh. Cok pak tu sapa pak, mek tange tok di pitu. Baco doa tigo kali namo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Allahumma inni a'udzu. Keno baco doa tek mama dio. Ni, ore jate nge mama dio, babo dio, mama dio. Piye masuk jame, jange telupo doa, keno baco doa. Ore jate masuk jame tak baco doa, sete tino hok rocik masuk ngita. No malu deh. Payo buke, yo supo kito mama sete, yo ado โทรศัพท์มือถือ caro dio. Gi dok pukul tok ime. Brok, Allah, bela. Misa, misa. Gi pukul telebe. Kocok. Ni kito keno ingak. Nabi kato sendiri tu, sapo dio masuk jame denge tak baco doa, sete tino tu masuk tengok. Buke masuk tengok sajo nah, masuk kecing, masuk berok, masuk cuek air liur tah kito. Sebab tu ore masuk jame malah baco doa, mudoh bagi dio penyakit อัมพาต dan mudoh bagi dio penyakit อัมพฤกษ์. Kenapo? Sete duk lomo dio lah. Ore panggil duk lomo virus, duk lomo najis, duk lomo kan akan bendo tak molek di atah bade kito. Hari mano kito lemoh, hari mano kito tarok, pah, mudoh. Start. Jadi tu. Nok mureh pio, jange mureh ke sete, keno mureh kito. Kito tak wak paga, Nabi kito aja paga di tak wak lagi doh. Masuk jame baco doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi mai belik. Ni sayo kito sore. Allahumma laka sumtu. Nok masuk jame, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kato guano mute doa buko poso. Yo kato ku ingak hok tu so yo doa. Pade nge dio reti hok tu so wak geno ke dio. Apo dok? Sebab tu ni ore jate. Ha, mama dio pulok. Mama dio masuk jame pop. Kalu tak baco doa, sete jate pok mo dio bererek pakak masuk. Sete jate rocik. Allah, pukul gama dio lebih pado Samsung lagi mama dio. Prok, prok, yo pukul. Yo mulo-mulo ore tino masuk pak yo pukul mano tahu dok? Yo pukul muko. Lu jangoknyo mama yah. Nge hidung macung, nge muluk molek jepu, jangok. Pas sudoh dio bawo pak sekeru sajo. Sete kato balah ni yo. Neh. Tu doa. Ambo ni, sapa pak masuk jame sejik pak, mek tange tok di pitu jame. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Allahumma inni a'udzubika minal khubus. Baco tigo kali tak harap. Nabi suruh baco kali ambo te tigo. Bah, buko pitu pak, sete lari, buf. Ibu tu tak lari. Salenge. Dok teguling. Tak gi ke mano dio dik. Nyawo pun dok. Pah kito deh masuk doh, nok tubik payoh sikik lah. Baing katok pitu. Jange cari menyelok lah, menyelok kat dulu lah. Pok ka make dok make. Habih tu dok ore rumoh kito tak panggil ka make, panggil ka make. Langoh kede motor bus. Tak ado. Habih tu ka make ambo pese ko tok ime. Nano tepak ambo pese ko tok ime. Temu ka make bilo, piyo nok tok gamba dale cerming, mitok pukul sapa kaki. Ambo mitok pukul gamba wi sapa kaki. Jange pukul sekak ni. Keno, tengok tok ka make. Tak gi sejik ni, tak ado kaki. Dio dok sekak ni, nok ngesok gi lamo. Pukul wi sapa kaki kato, wi pade nge dio. Napok dok tu? Itu wi kaedoh ado. Masuk pak, nyelok rai. Jange gaduh ni, jange gaduh tubik, jange gaduh tubik. Tok ime hok juh yo tok bato jokong. Setengoh tepak nyo te kayu sa, te kayu nyelok ano yo gum. Ado setengoh tepak nyo ikak tali. Berok lah beleh, pege tali lah beleh. Ni lah ambo letih sekali. Pege tali dok dio kito. Dok mikir lah beleh ni. Aku ni hari ni turun tanggo keno ke dok? Pah dok berok lah beleh, pege tali, keno beringak nah. Takut dio mai huwek di belake ni. Pah kito keno buat apo weh? Keno dio pecek kere. Batuk cak. Kenapo? Ni kesempurnae kito tak ado. Ingak taruh, sejik molek sekalipun tengok, sejik kito sifa nah mari ni tengok. Sejik kito istighfar, tapi kalu jame tak molek, ibarat apo mama dio? Jame tak molek, kalu masjid molek, ibarat mai sepok ore tino muko jangok tapi kaki yak begudih. Oh, tengok muko yak sinar, come tengok muko, paling tengok di kaki yak betuak, kerak sajo. Tak dok rong dio panggil. Apo tu natijoh kito sekare nok gapo? Nok kepado kesempurnoe dale amale. Lo ni kito wi kok alam belako sempurno. Cubo tengok, kok dunio kito wi sempurno. Tapi kok akhirat kito wi gapo mama? Lo ni kok akhirat ke, ibarat serupo kito wi tule. Mama biaso pero kucing dok? Pero kucing deh. Biaso dengar dok kucing dok mutoh male-male? Biaso dengar dok? Biaso deh, dek male-male ko 1 ko 2 bunyi. Kucing dok mutoh. Kito ledo mai pak mak takak sungguh. Nanti kucing gilo. Aku wi doh tule sakni. Wak apo kucing mutoh? Tak lain tak buke. Hei, kucing yo tak make tule, mama. Kucing yo make daging po kito tu yo. Pah keno yo kok, mugo kito wi tule ke dio. Kito wi tule, kucing yo tak make, turuk dio, yo nok make isi. Tapi tue pulok doh, bo make nasi, dok make ike molek, napok kucing do, rangoh pak palo. Tue tu. Oh, sedap isak pah putih mato. Kucing kato, lagi buleh diku palo, kucing dok tepi dio. Iu, lagi buleh diku palo. Tue pun dok make ike, napok kucing dok kau. Oh, rapuh palo dak weh. Kucing kato siap. Kucing kato tagi eko, buleh diku, balik eko. Tue pun tengok kucing napok nok eko ku. Tak eko pak dio. Kerop. Oh, kita menyeko ku eko ike ni. Pah tu tinggal apo? Tinggal tule wi ke dio. Hei, male ni luwe-luwe. Mama dio ngan babo dio luwe-luwe male ni. Tera kelik make tule tek male, tera, tera. Babo dio pun te tule, mama dio pun make tule, kito wi isi ke kucing, nok tengok piyo mutoh male ni, tera. Ambo dok beraso kato babo dio doh mutoh. Lo ni kito wi kok ugamo, kito wi tule. Kok dunio kito wi isi, cari tepak dunio mano tepak tak molek. Molek belako. Kok dunio ni molek, tapi kok akhirat sekare tule. He? Tule. Tengok ore jate, puok jate ni, puok jate. Corobo ke, อบต. ke, penamo. Oh, piye nok gi ประชุม mama, baju sait kito je. Sompu ni baju yak minyok. Baju ni kelah molek. Piye gi semaye. Hei, puok corobo piye semaye, suka cuk tek tak apo weh. Hei, dio nok semaye pakai baju corobo. Kito lek belake tak nok kerjo apo, dok baco baju yo tu. Allahu Akbar. ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบล โตโต te. Jadi tukar tek ha. Jadi ambo tak jago mato, demo tak jago baju, samo dok duo tu. Jadi dok semaye tak kiro apo. Sampai lo ni semaye ralai. Ambo gi semaye satu tepak, tok ime, tok ime weh. Sami Allahu Akbar. Tok ime gi kok lain perak. Tu nok royak apo tu? Tu caro semaye jemaoh tu setaro tu. Pah kalu semaye sore di rumoh pakai tak keno kecek. Semaye jemaoh doh pun dok lopak gi kok lain lagi. Pah kalu semaye jemaoh, kalu semaye sore di rumoh tak keno kecek. Ambo dok maye di rumoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Isteri kito lalu belake, ore tino kito. Trek, ore tino kito lalu belake. Ore tino kato mano? Ore tino yo pandai, yo minto izin piye kito semaye. Pah kito nok kato geno buleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah lalu belake. Be, ore gini nak ni. Ha, pah kito nok wak geno weh. So kito tengok palo. Be nak gini nak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Pah tak song, Allahu Akbar. Be nak gini nak ni. Alhamdulillah. Tak song nok kato gitu. Tu maye di rumoh. Nok royak ato semaye kito sekare. Nok tanyo, Allah tak nok terimo ke dok semaye? Tera cek. Lo ni kito semaye dok pado Allah ke semaye dok di bining? Ambo lah, kalu semaye di rumoh, hati dok bining. Pak ore tino yo minto izin, kito nok kecek tak leh, kecek leh hati lah. Allahu Akbar. Be, nok gi dinner ni. Ikut mu. Baco. Tapi ore tino ni kakah, ore tino ni ingat tahu, yo payoh sudoh. Allah Taala wi kok ore tino ni payoh sudoh. Tengok ore jate, tak keluar dale, tak apo, puok tino tak leh. Oh, sungguh tu. Kito kok jate gi mano tak keluar dale, gerebuk, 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 tak kiro. Hok tino tak leh. Kenapo? Allah Taala wi payoh sudoh ke dio. Hei, ore tino kito di rumoh mama, pi lagi make peluk. Hei, cumi satu di rumoh. To, seje tak sudoh. Kalu cumi dok mikir, kalu cumi besa ni siak 2 je sungguh. Ni cumi besa deh. Tak sudoh. Kito nok suruh cumi, keno gi dok bawah tiok dio, nok tupe bawah tiok. Kibar dio. Hei, cumi tahu mas je dok kato kesudoh doh. Dok, tak sudoh. Turun mari tah mutu, berebut cumi ngan kito pulo doh. Kito naik mutu. Yo naik pak. Hai, kito naik weh. Yo pun naik pak. Kito nok suluh lah cumi ni, takut mutu mari dok belake. Kito suluh pak. Muko dio ngan mulut yo dok ngango doh. Lo ni ambo gi make pulut ngan reti no, kalu gi mutu lah, ambo bagi. Cumi lek kane buleh kemu. Cumi lek kiri buleh ko ku, jange baloh. Suluh pak yo dok ngango semato. Kade-kade kito kato, "Eh, mu tak cukup lagi ke, tahu rumoh seje sak ni." Pak reti dio cubo tengok. Sebab kato beno dunio, jangok belako. Sah kito sore kato izin, sekat ku bini, bini ku, hei, 3 bule mulo-mulo tu bau sedap, bau minyok gah. Tu, mulo-mulo. Mulo-mulo nikoh mama, tahu dok bau gapo? Bau pedok, bau nako. Pedok nako, manih maseh, manih maseh. Mulo-mulo nikoh. Lo ni 3 tahun, bau apo tek? Bau minyok gah. Dakak male-male bau berak minyok baladi. Tak kade-kade tengok minyok muai. Jadi bini yo setiap tu bau minyok belako. Pah buat keno bau sedap. Yo tak payoh, reti nok bau sedap tak payoh. Keno bau. Bau apo? Ku bau tu denge ke pulung. Yo royak ko binoh yo. Binoh! Sipe tu? Pertamo be. Tu lagi ke pulung isak ni. Piano, pukul 8. Hei, minoh pukul 7.30 tu nyebelung lah minyok bau. Mani lah telago minyok sedap bau. Bangun tubik sera, tubik pak make jangok pak, tubik tengok bemak yo isak wokok dang catok-catok kain luar. Yo tanyo, "Geno bemak dok wak tak karik lagi, nok gi ke pulung?" Siak lah noh weh, silak hari. Bilo bemak pulung? Luso lagi. Lah, nyanyo kok ore kecek jangok. Tak apo nok ucuk ni sekali tido, bau sedap kik gitu. Tidok bau minyok gah tu. Yo keno nipu. Sebab tu bau ni, kade-kade buke kato tak leh, buleh. Idkhalus surur fi qalbil mu'minin ibadatun, mempermasukke beno seronok dale hati manusio, itu adalah ibadat. Kecek hok molek kepado ore. Napok? Jange kecek hudoh. Ambo ni suluh cumi jugok hudoh-hudoh mamak tu. Nok mari sini ambo suluh cumi weh. Kato boyo hudoh yo tak suluh. Dok. Ambo suluh. Tapi ambo tak mure kepado ore bau ko ambo kato jangok. Ambo mencok lah hok tu. Yo keno bau kato, bau utok ore seronok. Tak apo. Jange bau ci demo gela mak bau tu tak leh. Ado sore demo gela mak bau, bai bau dak oh. Pagi dio sekali sikak kiek, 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 fak lagi date kato, "Mak! Bereti lu lah." "Gapo weh?" "Bereti bau lu gak puah weh. Nok denga mu bau kali." Mamak tu kato no, "Eh, maaf weh, kawe nok bau tak de." "Geno?" "Nu di tanok demo nimo ike," yo kato. Tu ke? Ha? Piyo mano? Magai. Ijam sarah ramai. Ko, nanti bau semula weh. Yo kai sikak gi dek lelaki tu. Pok ni setak butuh, setak sikak gi di tanok. Sapa tanok tak ado sikak habuk. Tubik tengok mamak ni date make kafe ceroboh. Fak ni tanyo, "Kok mano mak?" Kato, "Ni mo." Suruh ku bau sangat, yo kato. Bau belai-belai lagi, mak bau. Bau ni pun molek, tapi bau apo? Bau untuk kebaike pado ore. Tengok kebaike ore. Nabi kito ajar, patutlah kamu tengok kebaike ore dan kamu tilek tengok kejahate diri kamu. Jadilah oleh kamu akan madu, jange kamu jadikan akan seekor lalat. Ajar. Nabi ke ajar kito mama, suruh jadi madu, jange kito jadi lalat. Madu ngan lalat samo-samo ado sayak. Madu pun ado sayak, lalat pun ado sayak. Tapi madu ado sayak, terbe cari bungo. Lalat ado sayak, terbe cari apo? Terbe cari tahi. Ore suko tengok keburuke ore, ore ni buke madu, ore ni adalah lalat. Ore suko tengok kebaike ore, ore ni adalah madu. Nok tanyo mama dio, nok jadi madu ke nok jadi lalat? Ha. Tak tanyo kito. Lo ni kito tengok saudaro kito, tengok kebaike, ke kito tengok denge kejahate. Keno ajar. Neh, ore panggil husnuzanni, seko baik. Seko baik ni satu ibadat. Ajar seko tengok ore, seko dale kebaike. Hei, mama, ado satu kesoh. Kesoh ni ado ore betino sore. Ore betino ni, yo duk mani mayak. Yo duk mani mayak saing dio, saing yo mati. Saing yo pun betino, dio gi mani mayak samo betino. Yo dok mek tange yo gosok, gosok kok poho, gosok kok lutuk. Bo tange yo gi tepoh denge kemalue ore tino. Tange samo tino ni, yo dok mani mayat. Bo tange yo gi tepoh denge kemalue ore tino tu ke. Tino tu kato gano? Tino tu kato, "Ya Allah, apunlah doso bagi parak bagi ore tino ni." Ore tino hok mani mayat tu mama. Yo gosok, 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 sapa di kemalue ore tino, yo kato gano? "Ya Allah, apunlah doso bagi parak bagi ore tino ni." Molek dok mama? Bunyi molek deh. Perah-perah tange nyo gi lekak situ. Tange dio gi lekak di kemalue ore tino. Nok heret tak tubik, siak doh lah. Dok pege tu. Heret tak tubik. Pakak marilah ore kapung mari heret tange tak tubik. Dok rapak cik nge kemalue ore tino. Siak. Pakak mari besoak, nok wak geno kito ni. Mayat nok lamo doh. Kito nok gi kape doh. Nok wak balah mano ni? Hok sore ni kato gini, kito kerak tange dio. Nok kerak ore tange tino hok mani. Kenapo? Nok wak tubik tak leh. Hok sore tu kato, ha, tak soh kerak ah. Kito beloh. Beloh parak ore tino wak tubik tange dio. Mugo jadi begatung cik ni. Ha, tengok. Sorak gi mari, sorak gi mari. Oh, pakak gi moh tok guru. Oh, yo ore jame dulu yo gi tanyo tok babo. Ore jame dulu ado gapo ni yo tak tingga tok guru, yo gi tanyo. Nok tok namo lagi yo tanyo babo ore jame dulu. Hai, ore jame nok tok namo, tanyo tok guru, yo tak wak caro dio. Lah ni tak caro dio tak kiro. Ore jame dulu, pi nok tok namo, tu tanyo babo, "Babo, sayo ni anok beranok hari Sena, babo. Molek nok tok namo apo, eh?" Kito pun mengapai wi ke dio lah. Kalu anok tino kok, Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun, Maimunatun wa Ramlah, Hindun wa Zainabun kaza Juwairiyah, lil mu'minina ummahatun mardiyah. Ha, namo mano? Ha, babo pilih ha, namo banyok babo pilih ha. Yo, gini, tak namo Romlah. Romlah. Ha, molek Romlah ni. Malah apo-apo. Ya, yo kiro. Yo kiro kato Romlah tu jadi makno malah. Tapi Romlah ni malah sungguh kato. Romlah di suke ni tak tahulah. Hei, namo lain babo. Raso tak sedak weh namo tu. Namo lain pulok. Ha, tak apo. Aisyatun wa Hafsatun la wa Saudah. Saudah. Oh, mintak lah babo jange lah. Kalu Saudah ke. Tak mau. Padahal Saudah makno apo mama? Ore namo Saudah. Ado dak mano ni namo Saudah? Ado dak? Ado dak? Ah, tu tak ado bucu tu. Nah, hei, Saudah makno apo? Saudah makno saadah, makno beruntung, makno betuoh. Ore namo Saudah, beruntung tuoh. Oh, si. Yo pasal kato ore panggil bidoh. Hei, namo lain babo. Ha, gini. Oh, ni sultan dah, ambo pun tak nok cari lah weh. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun, Maimunatun, Maimunah. Namo apo babo? Maimunah. Minoh ke? Hei, babo, molek kedoh ambo tok, yo ado siak doh yo. Yo tanyo kito wak แผงเบา gitu. Ha, gapo weh? Hok ambo nok tok molek kedoh babo. Gapo eh? Sofia. Yo letok namo anok dio Sofia. Molek kedoh babo Sofia? Hei, kato kito nok tok namo anok kito Sofia pun cek tengok muko anok kato weh. Mai muko anok sete muko ado pipi sajo, hidung tak ado. Nampak dak tu? Nok tok namo Sofia pun malu ke anok kato gak. Yo anok nok jangok ni ingat tahu. Samo dok yo samo. Anok nok jangok ingat tahu mama. Maso mengandung make woh jelimu. Ingat tahu. Ore tino maso mengandung, nok wi anok jangok, nok wi anok tu putih, nok wi anok kulik molek, nok wi anok cerdik, nok wi anok sani otok geligo, nok wi anok jangok, tak payoh. Make woh jelimu dale maso kito mengandung. Siti Fatimah make woh jelimu nah. Sampai tu Fatimah Hasan Husin tubik jangok. Ambo ni, hok mai duk sini. Hei. Luwe-luwe buke duk sajo suluh cuming jugok weh. Buke duk die-die suluh. Kade-kade kito dapat cuming lah duk suluh. Kato mek ku ni make po ni. Tak lepah gi lah ambo ni. Woh muting. Woh tepe. Woh saka. Ni ambo ni. Kulik cak ni ni ke? Tak lain tak buke, ai bini cerak-cerak. Yo duk di make ni. Lepah tu budok lo ni tengok lo, budok lo ni ke. Kito tengok budok ni ke. Muko pecinu. Mek igak mek iyah, pok tu pok loh. Tubik anok pak amuai. Mato dio ripi. Oh, dok cek mari wak apo anok jepo Cino. Mek yo make lukcing. Kalu dok buak besar nyo gomo lukcing teguk dak. Oh, lukcing yo, lukcing anok Cino panggil. Tubik kok tu. Di make ni. Apo tu natijoh kito nok gapo weh mama? Natijoh kito sekali, kito nok gapo? Kito nok wak ugamo kito วิเคราะห์ jangok, วิเคราะห์ come. Kalu tu nok ugamo, nok jangok, nok come. Tak lain tak buke guno aka. Kito keno turut perintoh, keno turut jale hok Nabi kito atur. Nabi kito atur siap. Hei, lembu rahai. Lembu rahai ni mama. Nok cari lembu yang mudoh bejupo, jange tanyo ore. Dio tanyo ore pak siap. Loh, mu tak napok lembu ku ke? Aku napok naik ke bukik. Kito pun naik bukik. Cari ta bukik tak temu, turun mari jupo ta bukik. Jupo denge mek kelesong duk tane kace dah tu. Song, mu tak bejupo ke lembu ku, Song? Ai, takut turun bene ke? Kito turun bene pulok. Cari ko lah bene, cari, cari, jupo nge Tok Pa duk pegok keba ko bucu tu. Kato Pa, mu tak napok ke lembu kawe? Ai, takut gi ke sungai. Gi ke sungai pulok kito. Tak temu lembu pake mak. Nok wi temu lembu tak payoh mama. Payoh apo? Gi di sapa kane pak, buko pitu kane, tengok tapok lembu gi ke mano. Turut tapok tu keno lalu doh. Lo ni Nabi kito wak tapok siap. Jale nok gi syurgo, wak tapok siap doh. Pah, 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 tu tapok. Jale nok gi ke nerako, ni tapok yo balah ni. Jale nok gi keselamate ale kubur, ni tapok yo gini. Wak tapok siap. Tapi kito tak cayo hok Nabi kito aja. Tak yakin hok bomo suruh. Tengok Nabi kito aja, sihatul badani fis salati. Sihat bade itu di atah kito jago semaye. Ore jago semaye, Allah Taala wi kekuate bade sihat. Tu hok Nabi kito aja. Tak cayo, hok Yahudi aja duo tigo hari yo. Kayuh besika sihat bade. Pakak beli besika kayuh. อบต. pun kayuh. Tok ime pun kayuh, hati kade-kade. Tok Bila tak nok kecek doh, dio. Pakak mugo cayo, sika buke hargo neko. 60,000 sika nyak beli. Kenapo buleh beli 60,000 mama? Kerano yakin. Yakin apo? Yakin kato kayuh besika sihat bade. Sahabat nyo kayuh, mai dok ajak ambo doh kok. Hei babo, kayuh besika lah sihat bade, yo napok ambo perut boya. Biaso kito kayuh besika tu. Yo kato kayuh besika sihat bade. Dok, tak sihat. Cayo ambo. Mano dalil kato tak sihat? Tu budok jabak sore. Yo kayuh besika naik Bukit Laha. Jatuh Bukit Laha tak dok sihat pak kelani. Lo ni duk kecok lagi buku besika belako. Tengok. Tu Yahudi aja kito. Tapi kito cayo hok Nabi kito aja, kito tok tepi. Tak cayo hok Nabi kito aja. Nabi kito aja mudoh-mudoh. Gapo? Nok wi sihat bade, jago semaye. Ore jate, jago semaye jemaoh. Ore tino, jago semaye awal waktu. Ni ubak besar duk sini. Mano dalil kato ore jago semaye tu sihat bade? Hei, luwe-luwe babo yo gi tengok ore dakwah. Ore dakwah ni Allah Taala wi kelebihe dio. Buke di akhirat nah, dunio pun Allah Taala wi doh pado ore dakwah. Cubo tengok ore dakwah. Tak dok anok dakwah duo ore, anok dio. Pok anok serati. Ha, tak perhati dah. Anok อบต. tigo ore yo teriak esok, tupuk besar kepalo pok ike keli. Tapi anok ore dakwah mama, tengok ore dakwah dio. Lo yo, pege tukak dak ketat. Dio dukung cucu kato, hok yo kan ni. Anok yo lagi. Kenapo? Kekuate bade. Kenapo? Kerano ore dakwah yo jago semaye. Isyraq duk dio, duha duk dio, awabin duk dio, rawatib duk dio, tahajud duk dio, duk dio belako. Sebab tu Allah Taala wi kekuate bade dio kuat. Kito wak apo tak dok semaye? Tak dok sekarang buk. Duha. Nuh, piye subuh duk duha. Piye duha duk subuh kito. Allahu Akbar. Wak ke, dak maye apo? Maye duha. Oh, duha mu ado kunut. Yo teh kunut piye tu, dio qada tu eh. Tu kito, sapa tu kito tak rok. Kenapo? Kito tak pakai ubak hok Nabi kito aja. Ubak nok wi sihat bade, bagi ore jate, jago semaye jemaoh. Bagi ore tino, jago semaye awal waktu. Masuk pak, La ilaha illallah. Bo ore best doh, ore betino. Selalu doh. Allahu Akbar. Ni ore betino. Doh, ore betino kito doh. La ilaha illallah. Mulo gi cari menyapuh, nok menyapuh. Rajin selalu doh. Mulo ni gilo menyapuh, nok basuh pingge, nok basuh kain lapik anok, nok sipe sapoh. Doh lah kok nu, asal dio kak ngorek. Ni kito sekare. Kito tok paka hok Nabi kito aja. Tengok ore dakwah. Wak apo ore dakwah gagoh? Ore dakwah dio jago semaye. Oh, kekuate bade. Pak ore dakwah dio alai. Buke alai bab semaye so dok ore dakwah nah. Allah Taala wi ke dio gapo? Alai bab aka kayu. Ho, ore dakwah jupo nge kito, acak yo jupo kito. Gapo? Gapo? Hei, aka keladi capo nge aka peta. Geno, aka keladi capo nge aka peta. Pah tu, rebuh. Pah tu, make. Pah tu, ni ya. Gapo? Ni ya. Molek eh. Nu ya. Oh, mu make dok gi? Dok. Nok tera atah kito dulu, tengok gata ke tok gata. Walai bab aka kayu percayo. Hei, demo dok cerito. Ceritonyo ado datuk tuo sore. Umur 65 ore mama. Habih tu nok bini, bini je mudo-mudo weh, jange bini tuo nyanyo. Demo dok royak, ado ore sore umur 50, 52 baru bini. Bo umur 52 baru bini. Bo bini, bini yo umur 20 ni, yo umur 52. Nikoh male tu, sudoh menikoh pak tu mama, wo, tung, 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 lek male. Tok tahu lah ko nyo palu sunat caro dio. Hei, sudoh setubuh pak, lek jate. Ambek tange tok atah dahi. Tok pade nge tange, ambek kaki pulok tok atah dahi. Pikir berat. Nah, ore lain serabut setaro mano sekadar ambek tange yo atah dahi. Dok. Dio ni sudoh setubuh. Kalu kiro main sedak weh. Dok. Sudoh setubuh pak, ambek kaki gah gadah atah dahi dok mikir. Bini yo tubek tengok, geno be, napok serabut. Apo yo mengeluh bunyi po, po lembu. Bini yo tanyo, doh be, sesa geno buleh ambo jadi isteri? Doh, tak ado sesa apo, molek doh, yo doh. Doh, tak apo molek geno, napok be serabut ambek kaki atah kepalo tu. Cubo royak, be serabut buku po, be sesa di mano? Yo tu, be sesa jugo bini ni pun. Lah, abe sesa nok buleh ambo jadi isteri abe. Doh, buke be tu deh. Abe napok serabut. Oh lah sesa, tahu kato sedak bini, bini ku bini lamo dio kato. Tapi gi tahu ko umur 52 doh, wak namo buleh. Pah nikoh umur 22, kalu mutu gi ya tigo seterek. Yo tok supo ore umur 29. Oh, bini umur tu jenyak akik tayah dak liak. Wow. Wuh. Piye brek pak akik tayah belake cik. Nyung, nyung, nyung. Luwe-luwe senggai. Berapi. Pah umur 52 gede senggai tak cabut ejuh. Setambah seduk je. Kenapo? Tu sesa, tu sesa. Kenapo? Sesa. Dio ore ni umur 60 lebih lah. Nok royak tu dio jago semaye. Ore umur 60 lebih doh. Tido nge isteri tok serupo, tok se tido nge bini. Nok tido nge aye. Sedak tido woh moh. Mok yo panggil lah kato, "Ce mu nok naik teh, ha, ku gata belake ni." Ce yo kato no, "Aku takut ore curi aye ku," yo kato. Dok saye ke aye lagi nge bini. Ho? Hei, kok mano lamo-lamo kalu demo mai ajak datuk ni gi keluar dakwah. Oh, gi keluar 40. Bo gi keluar 40 mama, kelik mari 40 pak tu kewe ho, aka kayu kuak. Semaye pun kuak. Samo kuak belako. Ore dio keluar dakwah, ime namo nok ingat tu. Ime yo kom namo. Tengok ore dakwah. Banyok kelik dua pak, be tok masuk waktu lagi yo kuak doh. Allah, ime tu kolo. Kuak doh. Ha, kalu kito gi dok ฝึก ฝน ore panggil. 40 hari dok nge semaye, 40 hari dale masjid, 40 hari dale taklim, 40 hari denge jemaah, 40 hari di atah kito muzakarah. Oh, kekuate ime dio kekuat. Buke kuak semaye so doh, aka kayu pun kuak jugo weh. Kelik mari sapa pak mok dio pun, dok biaso tido woh moh ke. Nyo hapa lah tika woh moh ni. Lamo nok tido woh moh, dok weh. Nok tido lek atah teng. Hei, mok mung, aku raso lengoh weh, urat-urat belake mung pecek mung male ni. Hei, mok yo kato tok leh ce mung. Geno, cucu duk tido sekali. Kok mung kuat dakwah cucu bae duk tido sini. Papa jadi nego kawe kanok tu, geno, mai keng. Pah tu, muak wi jadi nego lah. Ce yo kato. Payoh, mai keng. Mung royak lah kato tu mok kope geno. Alih male ni tido lah, ce yo tido boh rumoh tu duk nati tengok. Nati kera maso cucu jenero. Cucu doh bunyi duk main keng, cicung, cicung, duk bede caro dio. Mok yo kato, "Hei, tido weh, hatu mok kope nu mari make perut nu." Cucu yo kato no, "Takut." Mugo duk denga 40 tahun, hatu mok kope nu. Mok yo luek tengah boh, "Hei, ce mung, tok takut." Royak lah kato ore bede. Mok yo pun royak, "Duh, tido, ore bede sakni nu. Pejam-pejam mato nu, ore bede." Cucu yo kato, "Anok denga li ai." Tok ce yo tarok, naik sendiri kau, kerukum, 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 naik sapa pak. Hei. Wak, wak, ino wi tido, ha. Pah tu dah tido, dah tido mu katok lata duo te. Aku nok tanyo lu, kalu ku katok lata duo te, makno tu ku tanyo tido dok gi. Kalu cucu yo tido dok, mu katok lata. Kalu cucu tok tido lagi, mu katok lata duo te. Kalu cucu tido, mu katok lata banyok te sikit lah. Wak lah main-main meluik, anok cucu tok tido main-main meluik. Ha, tak apo. Ce yo pun turun tido bawoh rumoh. Sapa setengoh je, ce yo katok lata. Soale tido dok gi. Mok yo letak ita mato cucu napok dah hite. Katok lata wi. Dok lagi. Dok setengoh je ce yo katok pulok. Tido dok gi. Mok yo ita mato cucu, tok napok dah hite, tok hite lagi. Dok lagi. Kito akak kayu kuat. Semaye pun kuat. Nok nggih lah, luik naik. Mung royak lah kato beruk cebe putuh. Beruk bio, beruk cebe. Hok tari panye tu putuh. Cucu tok menye dio pun royak. Hei, tido. Noh, beruk cebe hok tari panye putuh tu. Budok ni yo kena beruk cebe. Nyo peje mato cik, dio takut ke beruk. Peje mato, nyak tik. Tok ce pun jadi godoh katok lata lah. Tido lagi. Mok yo letah tengok muto cucu, tengok mato cucu napok peje molek. Mano tertido doh. Oloh, tok ce ni bunyi katok lata letah. Deroh naik. Naik tanggo sepengoh ri. Koko naik. Nok naik derah-derah takut kocok rumoh. Yo rumoh mai dulu kan kocok ado kade. Jale derah gejeng ngan mari ni gregeng, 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 gregeng. Tok ce yo naik. Koko naik, koko naik. Buko pitu lah weh. Pak ise buruk. Ise karak. Pito suo luar rumoh ni, pito tu, pito IED namo tu, yo suo masuk dale rumoh. Buko pitu lah. Pak buko pitu ise karak. Bunyi kan? Bunyi. Cucu tak ado lagi mama. Hawa takut beruk. Duk peje mato buku takut beruk yo tu. Selek mato tengok, napok duk mengakok ce yo duk mengakok. Nok bejale derah, takut mari gota. Koko mengakok. Ce yo tengok, pak, cucu kato, "Mok, pok, napok pok ibu beruk, mok." Mano? Tu, ce mung. Ha, apo nok royak? Ore umur 60 lebih doh. Wi jago semaye yo. Allah Taala wi kekuate pado. Hubak duk kito belako, mama. Hubak duk kito belako, tapi kito tok sembek hubak tu. Tak ado ore nok hubak hok Nabi kito aja. Hubak hok tak keno parok duit. Maso sejik tak keno habih duit kali. Hubak besa duk situ belako. Tapi berapo ore berebut mek sekali? Tu sihatul badani fis salah. Sihat bade kito di atah kito jago semaye. Sebab tu nok pese pado mama dio dan babo dio pado male ni, jago semaye lah kito. Babo jate jago semaye jemaoh di masjid. Kito mama ore di rumoh jago semaye awal waktu. Duo ni hidup bilo, buleh tengoklah dale rumoh kito. Doa kito, Allah Taala mudoh terimo. Wi kito doa yo, Allah Taala mudoh terimo. Lah ni tak nok doa Tuhe tak terimo. Kenapo tak terimo? Cubo tengok fak kito berdoa Tuhe nok wi ke dok. Berdoa pun ore malah. Seko-seko berdoa tengok, dale sejik dok berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Tu cabut bulu hidung. Mitok bare ke Tuhe pun mitok bare ke murah. Puok kito mito. Ore nok terimo bare di rajo lagi wak molek. Tengok, nok gi terimo juboh di rajo ke mama. Hello, ครับ สวัสดีครับ Prok. Hello ko tu. Subek ko tu. Mek ko tu. Hengok kepalo. Nok buleh tu terimo. Buke mudoh. Caro adab. Pak kito adab nge Allah Taala tak dok. Mito doa, mito mudoh-mudoh. Puok ore malah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam. Cabuk buluh hidung, pecek jawak, upih tange. Duk pang-pang, duk bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya. Hei, nok tahu kato Tuhe terimo tak terimo mah? Tera kito gi mito duit di ayoh kito, kito mito bak tu. Yo wi menapa ke yo wi duit, tera. Luwe-luwe tera, kito gi samo ayoh kito. Okey. Okey. Ha, duit ni. Duit tu. Mesti ngabung. Lebih ada tu nak beli kau sendiri, Cik kato tu, mai dekak, mung kaya ni. Lo ni kito mito doa pado Allah supo ore tok seh. Kenapo kito mito mudoh-mudoh gitu? Oleh kerano hati kito sene. Lo ni kito mito doa mudoh-mudoh. Leh hati kito ado bendo lain, buke ado Allah, ado dunio. Kalu ko akik tange, Tuhe tak wi pun tak apo, aku ado kebun getoh doh. Allah Taala tak wi pun tak apo, duit gaji ko tubik doh. Habih doa gitu-gitu jadilah. Doa wak dak. Hati tak dok nok sekali. Kenapo? Kerano kito tak susoh. Habih tu doa hok sedak sekali, doa ketiko kito susoh. Sedak doa, pala ni Tuhe wi sene kito. Sebab tu doa tak sedak. Habih tu ore jame dulu, Allah, doa teriok mama yo susoh. Ado ore sore. Sayo mari bejupo nge dio. Sayo tanyo, "Hei, lah, mu duk bini gapo ore lah ni?" Dak lah tu royak kato ku bini sore yo weh. Bodoh mu, yo kato. Tengok ku ni, duo. Pah sayo tanyo, sedak dok bini duo? Wo, lah, oh, gi rumoh bini mudo, make bubu. Kelik rumoh bini tuo, make caco. Gi rumoh bini mudo, make sup. Kelik rumoh bini tuo, make singe. Sedak deh. Ha? Ni bini paku. Hei, dak Allah ni cayo, bini duo ateh. Tapi dak Allah ni tak keno. Bini duo pak, gi rumoh bini mudo, nok tengam nyelok itu. Kelik nge bini tuo, nok tengam napa nyamuk. Nok duk tak leh, susoh. Bo susoh pak nok gi ke mano mama? Tak leh gi, sejik. Ore kito dio susoh sejik lalu doh. Ngako maso sejik, duk doa lah sejik. Akik tange tinggi. Ya Allah. Ya Allah. Susohnyo aku ya Allah. Gi rumoh bini mudo nok keno menyelok itu. Kelik rumoh bini tuo dio nok tengam napa nyamuk. Ambo nok duk tak leh ya Allah. Mung lah ya Allah. Taufik hidayah wi hati isteri ambo beraso kasih saye ke ambo. Duk berdoa. Yo duk berdoa setaro tu lah. Lek lake tabik duk berdoa teruk pado dio lagi. Lek lake tabik duk teriok duk, ya Allah. Ya Allah. Yo kato ado lagi kuak ado ku, yo kato. Piyolah kuak kito. Gi tengok lek tabik pak, cih, keno saing dio. Saing sobi ni. Kuak ado yo lagi. Pah mu kato sene, kau tu ketipu mu, kenapo mu susoh poku hati yo kato. Apo ti jange harap mama. Puok jate dok jak bini duo tu. Ingat lagu dah. Yo nok tipu kito, wi susoh apo yo tu. Yo nok harap. Nah, ayat ugamo aja wi kepado kito. Sebab tu, nah, sayo nok pege maklumat pado mama dio dan babo dio sini, istiqomah kito jago semaye jemaoh bagi ore jate. Bagi ore betino, jago semaye awal waktu. Duo ni hidup bilo, doa kito Allah Taala mustajab. Doa kito Allah Taala mudoh terimo. Doa kito, wi kito belapa tu baik kato nok yo, Allah Taala ake hata kebaike mai kepado kito. Baik, kito lepah start untuk tunggu masalah sikit. Lepah tu, dale keadae demo nok hata masalah, mari sayo baco masalah, celah-celah tu bunyi kato ore pekerjo sini nok kutip dermo sikit sebanyok. Sekadar sekok, duo kok, tigo kok. Kito tahu tu tah mama dio lah. Mama dio nok suko untuk nok baiki sejik, untuk nok baiki tadika, untuk nok baiki koloh. Habih tu kito keno ingat, sedekoh ni ingat tahu, sedekoh ni bendo penting. Sedekoh ni bendo penting. Sedekoh sekok maso hidup lebih baik pado kito sedekoh juto selepah pado kito mati. Kito wi sekok yo maso hidup, lebih baik kito wi maso sejuto selepah pado kito mati. Pah kito sekali bilo nok wi, banyok nok wi koh mati, koh hidup tak beri. Oh, saloh mitok koh hidup baloh gege. Ha, sebab tu sekare ni lagi batin kito berjale. Mama yo ado. Ingat tahu Nabi kato, "As-sadaqatu," bermulo sedekoh itu, "tarfa'ul bala wa tarfa'ul marad." Sedekoh sani tu Allah Taala penyabut penyakit dan sedekoh kito tu lah Allah Taala buai balo tu baik. Tapi syarat mama, piye sedekoh selagi keno niat. Mama dio ado penyakik po, mama dio ado balo gapo, piye sedekoh duit niat ati, ya Allah, muwelah penyakik kecing manih yang ado dale bade ku. Babo dio ado penyakik po, babo dio ado susoh gapo, piye sedekoh tagi niat, ya Allah, muwelah balo yang ado dale rumoh ku. Kalu ore ado kecing manih, piye sedekoh niat ati, ya Allah, muwelah kecing manih yang ado dale bade ku. Kalu sapo dio ado daroh tinggi, piye sedekoh, ya Allah, buwelah daroh tinggi yang ado. Sebab sedekoh tu Nabi janji gapo? As-sadaqatu tarfa'ul bala wa tarfa'ul marad. Sedekoh tu ke, Allah Taala cabut penyakik. Tapi fok kecing manih, daroh tinggi, wose duk sekali, tak pade duo kok weh. Ni tuwe kecing manih lagi, daroh tinggi lagi, wose nyo wi duo kok lamo hingo sikik. Ore kecing manih keno wi 500. Fok daroh tinggi keno wi 300. Wi duo kok ni jawak batu. Napok? Ore jadi jawak batu buleh wi duo kok. Ha, sebab tu, setar lagi, bate kito bejale. Nah, utuk gapo? Bate kito kutik male ni mama, buke wi sayo jenge ramai atau wi sayo, buke. Semuo duit tu ke, utuk tadika kapung sining, utuk masjid kapung sining, ado hampare, ado kipah angin punoh. Kito nak ambik duit yang kito bantu sekok duo ni lah utuk caro ke masyarakat kito. Ha, ado masalah apo? Silakan. Mano weh? Bunyi kato ado surat masalah banyok sikik male ni. Selepah masalah kalu ado. Ha, kena? Ado dok? Ado dok? Ado ni. Ha, baco apo? Baco di atah ni apo, Ali? Mek kisi suti, mek kisi suti, mek baco. Aha. Kato isteri sayo mengajar Quran. Lelaki lain buleh dok mari mengaji? Isteri ambo ni mengajar Quran. Lepah tu nok tanyo, lelaki lain tu buleh ke dok nok hadir mai belajar ati. Ha, nah. Tapi kalu isteri dio jangok ni, ambo pun raso nok ngaji. Deh, ingat taruh. Bab menuntuti ilmu ni ugamo, mama dio nah, tidok tersekat. Buke kato kok mano dok lah, buke tersekat sangat. Cumo wi kito nok mengaji sungguh, tapi jange ado habue lain. Neh, kito semato-mato kito oleh kerano isteri kito ni ore betino, lah ni ore betino banyok pana Quran. Sebab yo bibik tak ado beradu reti tengok ore betino kito. Pete bibik Quran, pagi bibik Quran. Sebab tu mereko yo pana Quran. Hok jate pete bibik burung. Pete lek pagi bibik ye. Apo tu? Kebanyoke nok baco Quran sedak ado dio ore betino roh sekare. Ore betino ni dio baco Quran sedak. Galek kito dengar. Hok jate baco Quran ni lo, hei, baco ara'aital lazi duk kelik tepak tu lo, mama. Ara'aital lazi yukazzibu ba'du biddin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Lamo duk mikir nok rokok ngatasi rokok. Neh, kenapo? Kerano ore jate tak belajar. Lah ni ore betino belajar Quran, ore betino kure belajar. Hok jate ni baco wadduha kade-kade suk di Fatihah. Doh gak? Wadduha wal laili iza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallin. Ado jugo makmum tapuk lek belake. Amin. Ha, yo buleh duk. Buleh duk pasal ime kesok makmum tapuk, yo buleh duk duo eko tu. Nah, ketu ore betino mengajar Quran, buleh ke dok ore jate nok gi belajar? Yo harus, tak ado gapo saloh. Kenapo? Kerano jiko kato buleh gi mengaji jugo, jiko tok guru Quran jate tu tak ado. Kalu tok guru Quran jate tak ado doh, buleh kito nok gi so belajar di tok guru tino ni. Tapi selamo mano ado tok guru jate, tak buleh kito nok gi mengaji di hok tino, tak buleh. Sebab apo? Antaro kito dengan dio terpanggil ajnabi. Nah, ha, keno ingat gitu. Ha, malaikat tok guru Quran tak ado hok jate, ado hok tino. Yo, kosak betul-betul kito nok menuju untuk cari ilmu dengan dio. Walaupun betul, sebab perubak. Supo berubat, kito ore jate jadi kare, gi hospital. Puok tino, bomo tino mama pege weh. Lah ni saing kito ni tak gi hospital paklah ni. Dio jadi nyakit kare. Gi hospital lah weh, gi sapa pak, hok tino mari jangok pulok tamboh. น้องถอด. Siap. Pano wak geno kito nok kecing tak tubik. Serak akik pak pege, hok tino pege. Sere bahaso geno adolah. Tak ado bahaso geno, mu pege tengok tu kuaso malu pi kamu lah. Lo ni ke, dio tak gi hospital, dio duk gambar muko bomo tu ado lagi. Ha, here dok? Tak ado here, here apo? Kito sakit. Kade-kade ore tino ke, ตรวจช่องคลอด, kade-kade bomo jate. Ore tino ke, ไปตรวจช่องคลอด. Kade-kade bomo jate ตรวจ. Kan buleh dok? Harus tak ado apo. Kan nok berubat. Mujo Tok Mudin tak ado hok tino tu siap apo jate. Ha, tak ado Tok Mudin tino, mujo kito. Tapi kade-kade kito ore tino nok beranok, bomo jate. Dok caro dok beloh dok apo, bomo jate pulok situ, tengok. Semuo tu ke di atah kosak kito. Kito kosak nok gi berubat, kito kosak nok gi mengaji, buke kosak nok gi bendo lain tu dok. Harus kito belajarkan walau ketua guru itu adalah perempuan sekalipun. Ha, lain hal lagi. Tok ime semaye baco surah lepah ado Fatihah saloh, adakah makmum buleh ikut lagi? Tok ime ni, yo jadi tok ime pak nyo baco surah selepah pado Fatihah itu saloh. Balah mano weh? Waladdallin. Amin. Kito di belake. Tok ime pulo lalu doh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Okey, qul ya, ya qul yu. Nok misal kato saloh. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Ore la a'budu yo te la a'badama. Hok ni misal ni. Nok tanyo buleh. Jawab kato, buleh kito ikut dio. Tak batal. Kenapo? Saloh pado baco. Baco surah lepah pado Fatihah, hukum dio gapo? Sunat hai'ah namo dio. Sunat hai'ah. Patuh keno weh. Hai'ah. Ado setengoh tepak sunat hai'oh dio panggil. Ado jugo tak apo hok tu lah. Tapi istilah kitab sunat hai'ah. Panggil namo tu keno. Ni kade setengoh kipak babo. Balah mano hukum tai mau? Tanyo ambo. Hei, babo, balah mano hukum tai mau? Penamo. Tai mau weh. Cerak lagi eh. Tai mau. Apo tai mau? Oh, tayamum. Nyo kato tai mau lah. Nok reti ke kito? Nah, ke tu saloh di sunat hai'ah, tak ado ngapo-ngapo, tak ado apo. Buleh kito. Hok tak leh saloh di mano? Di rukun. Gapo? Saloh Fatihah. Fatihah gi tak keno ke, gi saloh barih ke, gi saloh makno ke, batal semaye. Kenapo? Kerano Fatihah. Tapi dale keadae semaye tu, husnuzanni, kito keno seko baik. Sayo duk royak di awal ke, ore tino sakni tu duk basuh mayat mama. Duk mandi mayat, dale keadae dio duk mandi mayat, hati dio niat, ya Allah, muelah doso-doso yang berlaku pado parak ore tino ni. Tange yo lekak. Bo tange lekak pak nok we tak tubik. Bo nok we tak tubik pak sakni tu, nok wak geno weh. Pakak sorak gi mai, hok ni nok kerak tange, hok ni nok beloh parak. Su akhir, ado tok guru sore namo Ime Malik ke Ime Ahmad tak ingat. Ime Malik mari tanyo. Hei, perempuan yang mandi mayat. Maso mu duk mandi mayat, mu duk kato apo ke dio? Ore tino ni kato geno, dok, ambo duk berdoa. Mu berdoa geno? Duk berdoa mitok lah, ya Allah, mu apunlah parak bagi ore tino ini. Yo berdoa gitu, gapo tu? Seolah yo tuduh kato ore tino ni berzina, tengok, yo gi tuduh tu. Yo duk mandi mayat, yo kato, ya Allah, mu apunlah parak bagi ore tino ni. Seolah yo tuduh hati dio, ya Allah, ore ni yo jake kato gi berzina ni. Sabit tu sebab yo tengok maso werung dok tino berjale dok bergaduh. Kan gi ko tu, kan gi ko ni, kan gi ko, pikir dio, tino ni gi dok mengarut ke mano. Sabit tu piyo yo mandi mayat, yo mitok, ya Allah, mu apunlah doso bagi parak ore tino ni. Yo target kato tino gi dok berzina. Tange terlekak di situ. Mako Ime Malik kato geno, keno gode pak 80 reti. Ore tuduh ore kato gi berzina, keno gode rote 80 reti. Gode, tok tange pas itu, gode ore mandi mayat. Ping, ping. Sapa 80 reti, pah, tange terlucut, ceh. Kenapo? Seko huduk, seko jahat. Sebab itu nok kepado kito husnuzanni. Sebab itu kito gi semaye denge satu tok ime, saloh di mano, kito keno husnuzanni, seko baik. Seko kato yo tok sengelai, seko kato telingo kito tok molek, seko yo kade ado telingo kito atik je. Kai, ambo gi semaye satu tepak, tok ime, walazzallin. Ore lain waladdallin, dok walazzon. Walazzallin. Kito nek ore nek belake. Bereti semaye pak kito. Tanyo nek ore. Mu denga pasa mano weh? Hok ni kato mu denga walazzon. Mu zo jugo. Hok mu weh, zo jugo. Mujuk ado tok guru sore bucu tu, yo kato tak apo. Ikut dio tak apo. Hang kok mano bunyi zo kok buleh, waladdo gi bunyi zo. Yo lidoh yo nok kada tak leh. Yo nok kato dak cekak-cekak, tapi yo nok lepa lidoh yo jadi dak tak leh mama. Jadi zo. Soh kito ikut dio. Ha, sebab itu nok husnuzanni maso semaye seko baik pado ime kito. Tok ime kito keno seko baik. Saloh sikit sebanyok sudoh wak kiro-kiro gapo lah. Pasal dio manusio dio ado tersaloh dan ado tersilap. Ha, lain hal lagi. Isteri gi beli makene. Adakah kena minta izin ke suami? Isteri keno gi beli makene. Adakah yo tanyo keno minta izin kepado suami? Baik, bab minta izin ni pun keno, sebab bab jua beli jugo, bab minta izin ni pun. Hei, bab jua beli ni, Ime Malik kito wajib keno baik, keno akad jua beli, walaupun bare tu sekok sekalipun. Wajib nok akad jua beli. Aku beli bare sekok denge hargo misal sekok pun Ime Malik wajib keno akad jua beli. Tapi Imam Syafi'i kito, dio pelangga sikit. Kalu bendo tu tidok ado hargo kekuate sangat, tok keno baya beli, tok keno akad, pade koda tu. Ha, weh, tepung gulo weh, sekok jadi weh. Tok keno kato, aku beli tepung gulo sekok denge hargo sekok, tepung gulo tigo, dok. Letih, mai ni belah ore berakad beli sekok, tok nok akad jua beli ore ni. Kato Ime Syafi'i yo kiro nah, golek hargo tinggi gapo? 20 kok naik ke atah, 30 kok naik ke atah, 50 kok naik ke atah. Hok ni keno akad jua beli. Aku beli saka 20 kok denge hargo tersebut misalnyo. Napok dok? Tapi sekok duo tok keno. Jugo minta izin. Golek isteri kito pukul 10, yo tubik beli ike sokmo di keto ike. Tubik sokmo, tok keno minta izin. Jadi apo ore panggil hukmul adadi, yo hukum adat dio. Isteri ku adat ku piye ding, yo tubik beli bare. Adat piye ding, tubik beli bare. Hok ore tino minta izin, mano? Lu hok lagi lebih pado tu. Nok gi tubik di nak, ni keno minta izin yo jauh. Nah, nok gi tubik di nak, nok gi make puluk. Keno minta izin. Hai, ni kade ado tok laki kelik sapa pak tengok woh paoh do depe rumoh. Tanyo tino. Hei, woh paoh piyo ni yah? Tanyo mek yah. Woh paoh piyo ni? Mano? Tu. Lah, hok ore tu. Weh, mu gi mano? Aku gi make puluk cenok. Bini te puluk cenok tok laki tok tahu gi ke mano. Habih tu reti nok gi ke mano keno royak ati kok ore jate doh. Ha, habih tu sekada nok gi beli bare, hok biaso, adat kito beli biaso, tok keno minta izin. Golek ore panggil, hok ni ore panggil gapo? Ore panggil hukmul adadi, adat kito tubik beli bare sokmo, tok keno minta izin gapo doh. Tak apo satu. Ha, lain hal lagi weh. Habih doh. Ha. Ado dok lagi? Masalah sikit sebanyok lagi. Ha, baik. Ha, itulah natijoh kito yang kito nok pado male ni neh. Apo male ni? Yang sayo kecek panje leba tu buke ke mano apo. Nok wi kito belaja hidup amale. Hok lah hidup belako, tane dokoh hidup belako doh. Tane deriye hidup belako doh. Tane kelapo sawit hidup belako doh. Aja tane semaye wi hidup gatik mama. Aja tane Quran wi hidup gatik. Aja tane berzikir wi hidup. Wi hidup mano? Wi hidup tah kito. Wi hidup tah kito. Wi kito sekare, wi hidup zikir. Wi hidup zikir tah kito gatik. Wi hidup apo? Wi hidup baco Quran. Wi hidup tah kito gatik. Lo ni Quran kito dok hidup dale mari sayo. Tak ado hidup tah kito. Kito ni ibarat mai serupo tanoh mama. Mama ni pun tanoh, babo dio pun tanoh. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah Taala buat kito manusio daripado tanoh dan Allah Taala buat syaitan itu daripado api. Kito ni Allah Taala buat kito pado tanoh. Mama dio pun tanoh, babo dio pun tanoh, sayo hok kecek sendiri pun tanoh belako. Tapi tanoh ingat, tanoh nok ado hargo dio, buke diri tanoh. Tanoh ni ibarat umur. Ore umur 60, kaba sikit nah. Ore umur 60, kalu ibarat tanoh, tanoh 60 rai. Ore umur 80, kalu ibarat tanoh, tanoh 80 rai. Sayo sekare 40, sayo sekare ni ke 40 rai. Ambo ni 40 rai doh lalu kiro tanoh. Tapi kalu tanoh luah pun tak tane apo sekaro mama dio weh, tanoh tu tak tepaka. Tapi tanoh sikik yo ado dokong. Tanoh sikik yo ado nga deriye. Tanoh sikik yo ado denga duku. Tanoh sikik yo ado denga pedok. Tanoh sikik yo ado denga kelapo. Walaupun tanoh sepik, tapi dio ado kelapo, dio ado deriye, dio ado dokong. Tanoh ni hargo maha sekali. Kenapo? Ado menane di atah tanoh. Tapi kalu tanoh tu luah 60 rai tanoh dio, tapi tak ado apo sekaro, ado apo keme, ado apo kapal terbe, tak maha. Ha, mako nok tanyo sayo. Sayo nok tanyo mama dio. Deh, la ni kito umur 80 doh. Kiro ni kito umur, tapi duk tengok sekare tak ado ni umur puok apo belah sajo ni. Puok 60 tak ado ni male ni hai. Umur puok jangok-jangok sajo ni mari ni. Deh, ore umur 60 ibarat mari serupo ore umur 60 ibarat tanoh 60 rai. Tak apolah mama 60 rai. Tera tanyo, 60 rai yang ado pado kito, kito tane apo ati? Dokong ado lagi. Apo dokong? Tahajud. Deriye ado lagi. Apo deriye? Jemaoh. Gapo lagi? Duku. Ado lagi duku. Gapo? Zikir ke, Quran ke. Hok tu keno tane ni. Amale yang ado yang Allah Taala wi kito ibarat serupo mari nane me yang kito nok tane di atah bade kito. Tanoh nok ado hargo maha, buke duk di tanoh. Tanoh nok ado hargo maha, duk di bendo kito tane. Habih tu tanyo, kito nok maha sisi Allah Subhanahu Wa Taala, kalu kito gi ngan peri sajo ngan tak ado tane apo mama, tanoh kito hargo muroh pado Allah Taala. Tanoh kito nok maha pado Allah Taala, melainke kito keno tane, tane Quran masuk, tane berzikir masuk, tane tahajud masuk, tane tasbih masuk, tane amale sayo boh daripado kito. Insya-Allah, hargo kito dapek Allah Taala maha, lagi pulo ado hargo maha, lagi mulio oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Habih tu, nok pese pado babo dio dan nok pese pado mama dio, belajar tane lah amale kito sebelum daripado kito nok tane tak de. Deh, tane tak de. Banyok ore mati mitok nok tane. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha inna muqinun. Dio mitok nok tane. Rabbana absarna, hei Tuhe kami, kami napok doh. Wa sami'na, kami denga doh soro nerako. Farji'na, hata kelik kami ya Allah. Mu hata kelik buleh ke dok dunio? Mu nok kelik apo? Na'mal saliha, kami kelik nane hok molek. Yang mitok nok kelik nane, nok kelik semaye, nok kelik poso. Allah Taala beri dok? Tak beri samo sekali doh. Supo kito tubik di perut ibu kito. Bah kito tubik di perut ibu kito, nok mitok masuk kelik, yo tak masuk. Mek lah meko tenyeh sekalipun yo tak masuk doh. Dio tubik mari, ambik kito gini teke gerak gerak, tak masuk. Supo tu, doh kito mati doh, nok kelik semulo, senge tak ado harape. Banyok ore mati mitok nok kelik. Buke kito nah, le Quran ado sebut cakap lah. Ya wailana man ba'asana min marqadina haza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Semuo tu mitok kelik. Ya wailana, oh celakonyo aku. Man ba'asana, sapo dio gerok ku semulo le ku mati doh. Min marqadina, pado tepak yang aku tido. Bo yo kato gitu sebenta. Haza, ini ke, mu ledo le kubo ni ke. Ma wa'adar rahman, barang yang telah janji oleh Tuhe kamu. Wa sadaqal mursalun, dan telah benar oleh segalo rasul. Rasul pun duk royak doh, demo mati hidup kelik kito. An-nas niyam, manusio ni tido. Iza mata, apabilo kito mati mama, intabahu, yo ledo semulo. Nu kito keno gi ledo le kubo. Sayo pun supo, mama dio pun supo, dan babo dio pun supo. Semuo ni ke keno kelik ledo semulo le kubo. Lo ni ke duk tido, lo ni duk meninggal. Tengok lo ni hok kito belako, rumoh hok kito, bini hok kito, kereto hok kito. Dio mati pak bata dio mote tanoh ko wi kito mama. So debe. Buke tu nayuk mati kito te bata molek yo dok. Ambo ni kalu mati pun dio ambik tanoh ko gerak-gerak tok bawoh palo ambo. Kayu jati, tu rumoh kayu jati molek kayu jati kito. Bapi kito mati, ngote kayu pulah, hargo murah sekali, tak pakai kerijo belako. Sebab tu sebelum apo kito nok gi pado tepak ni mama, cari bendo hargo maha tok kito. Gapo? Amale yang Allah Taala hata wi kepado kito, itu sebagaimano nane yang kito nok tane tah kito. Hargo maha tak maha, tah kito jepuk bendo tu tane tah kito sendiri. Neh? Ha, cukuplah dulu. Tak leh banyok doh, tak leh banyok. Yo de banyok ni gi kok lain. Ado tok khatib sore dio baco khutboh. Hei, tok khatib jangguk mama dio, oh, dio baco khutboh. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dio baco khutboh. Makmum di bawoh ni teriak, tok khatib baco khutboh 3 je. Duk baco khutboh 3 je. Makmum lek bawoh pakak teriok. Tok khotik duk pehe kato khutboh yo sedak bo kali. Mugo makmum lek bawoh teriok. Ittaqu, yo pun kacau. Makmum lek bawoh pun teriok. Ittaqullah haqqa tu. Makmum lek bawoh, kok kuat. Mah, tok khotik duk pehe kato khutboh ku bo kali sedak lek makmum teriok. Sudoh baco khutboh 3 je tu tanyo tok makmum dio. Hei, khutboh ku sakni sedak eh, napok mung pakak teriok? Tanyo makmum dio. Makmum dio kato takdok sedak ke himbo. Pah mung teriok. Yo teriok buku lah, ai. Ha, teriok buku apo? Ku duk tengok jangok tok khotik duk baco khutboh sakni ke, duk tegingak ke kambing yo kato. Yo ikak kambing lah benih. Mapuh doh kambing ku terik ni, yo kato. Ha, male ni pun semace tu. Ambo malah wi kambing babo dio, kambing mama dio mapuh. Kito berhenti sekare dulu. Akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana amanna bima anzalta wa rasula faktubna ma'asy syahidin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma tawwil umurana fi ta'atillah wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa ilal khairi qarribna wa 'anisy syarri ab'idna waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati li qulubina wa abdanina was salamah wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allah.